la cintura estaba todavía más afectado que este. Y como puede ver, mi pie derecho un poco adelantado y el izquierdo atrás y con un giro en mi cuerpo. O sea que giré un poco hacia mi costado izquierdo así. Quedo totalmente aturdido. A ver la posición. Así. Entonces, al tiempo de que se oye el primer disparo, se me borra completamente la vista y los oídos me quedan haciendo un sonido de pi seguido. Sí, adelante. De que quisiera hacer hincapié de que por los movimientos de mi cuerpo jamás iba yo con una intención de dañar a la persona que estaba enfrente de mí, que ni sabía ni quién era, que no sabía ni quién era. Y en entrevista con mi compañera Elisa Alanís, Juan Velázquez, abogado penalista que representó a la viuda de Luis Donaldo Colosio, explicó que en caso de quedar libre, consideraría que Aburto habría pagado ya su condena. Suponiendo que eso realmente sucediera, yo pienso que de todos modos al señor Aburto pues se le impuso una pena de prisión, que lo tuvo en prisión pues la mayor parte, yo creo que de su vida, de los 20 a los 50 años de prisión. Si al señor Aburto en una de esas se le dejara en libertad, yo opinaría que el señor Aburto ya habría pagado por ese crimen horrendo que cometió. Por su parte, Jesús González Schmal, el abogado que revisó para la CNDH la queja por tortura interpuesta por Mario Aburto, dijo durante esta noche con entrevista con mi compañero Alejandro Domínguez que Aburto podría salir de prisión esto antes de que cumpla los 30 años encarcelado. Escuchemos. En efecto, estaría en ese límite que sería el 24 de marzo. Sí. Hay que revisar si hay algunas reducciones de penalidad por los servicios que él ha prestado, por el comportamiento, hay algunos beneficios. Ahora, lo que debemos considerar es que también está instaurado por la parte de la Defensoría Pública Federal un amparo indirecto contra la tortura, que no se ha resuelto. Bueno, más bien se resolvió otorgándole a Mario Aburto el amparo, pero ofreciéndole a la Fiscalía General de la República 6 meses para actuar.
decir, extrañaba esto. Esa sensación, el alma de la comida, para mí también eso significa mucho ser mexicano. Hola, ¿qué tal? Soy Alejandra Valencia, subcampeona mundial de tiro con arco, y quiero felicitar un montón a Milenio Televisión por sus 15 años cumplidos. De regreso, son las 11:14. Se activó la alerta sísmica en la capital. Mantengan la calma y bueno, pues siguiendo el protocolo que indican, como siempre en caso de sismo, les informamos, como lo están viendo en pantalla, que el Sismológico Nacional informa en un informe preliminar de un sismo magnitud 6.3 que fue localizado a 13 kilómetros al noroeste de Matías Romero, Oaxaca. Esto a las 11 de la noche con 6 minutos y 54 segundos. Así que, bueno, pues Gaspar, seguimos el protocolo como bien se indica y es por eso que suspendimos unos minutos la transmisión, pero pues ahora mantener la calma y esperar no se repita.